Kwanza ndakubaza, waje kwiga ibiharuro cyangwa hari ibindi biharuro biri mu mutwe? Oya, urabona rayon fois rayon bayikubwiye bica bisigura kunkunda kwanza. Honyine biryamye gukora ku mabere rero wibaza nabyo nabonye. Kumbe nuko mutobangana. None ko wase kwa gucorera bigendeye gute nyene? Iyo mishenzi nani, ibyo nibyo bibatwara ubwenge aho nukotorora biri matagatifu. Uri papa rero na mama, wahindutse papa na mama. Uri papa na mama, wahindura papa na mama. N'ikibuza wicara atawaguhaye karibu nta hodi. Ntebe nini, we nawe ugomba usarishe. Sarishe. None ubizi ko uri umunyeshuri twigana, nawe ugiye kuramutsa umunyeshuri urinda kumuramutsa? Nane wanyu. Aya, naho atari iwacu nyene. Ni mw'isoko. None nje kuraba umunyeshuri kandi nkaho usa n'akadobo, none norinda kuza kudodo? Ivyo nivyo bikuzanye muri make? Oya mugenzi, sivyo vyari binzanye, mbwira ndabikubwira ahubwo. Uzanywe n'iki? Binini aho naje hano mva mu mutwe ibiyacu byatunze, urazi yuko ejo ari interrogation, aha nta na kimwe numva, bimwe mwigisha byose yasigura je nari nibereye, ewa nari kubera n'ibidemu biguma bimbesha, kumbe vyose biriko birumvikana. Ndashaka. Je nashaka umbwire niba hari unabikeye, ewa mwigisha yiga, ewa yafyatagura ntumva n'ivyo ariko aravuga. Mbwira na dukeye n'ukuri je uwo bukoze kweri. None nje ndakwigisha ibiharuro gusa? Nta kindi cyari kinzanye atari kunyigisha ibiharuro n'ukuri, nivyo vyonyene. Ushaka ibiharuro ibyahe? Ga hariho iby'ubufindo, ni byinshi. Ushaka ndakwigisha ibyahe? Cyangwa icya mbere ni ukumva wonyigisha kiri ku manota menshi, wonyigisha ubufindo nka ya formule, nyimba yavuze ngo ni rayon fois rayon, sinibuka, wobimbwira gatoya. Uza kwiga ibyo utazi. Reka shaka je shaka unyigishe sinzondonka ibiraya bibiri, nk'ubu muhira ntacyo asanga mbabona narose ibiraya bibiri boca banyica. None nzanikaye uranshorera. Wewe usiwe na wasiwasi, icyo ushaka cyose ndaguha. Erega be ni nyine nubona ko usa n'akadobo honyene we ndaguha. No. Koresha umwanya. Nshorera, reka ndayiza. Koresha umwanya, safi. Reka ruyizane, ndazi ewa narupfa aho rubinyeretse byose na bya bindi nibagiye arabinyereka. Wamaze kwijikama niyo nyene. Rero nari ngiye kwicara mu nzu numvishije umucoro. Koresha umwanya rero, tukoresha umwanya. Nyereka rero ibyo tumva. Yo, byose nta na kimwe je numva, nk'ubu ibi byose wombwira, ibi byose ukambwira, nta na kimwe numva. Umva, ushaka mperemwe ku ca mbere ndakwigisha, ndi mwarimu wawe. No. Nanjye nibaza ngo muriko murandyohereza urukundo kandi muriko murambesha. Mbere kubaza ryo so yarize? So wanje sinzi, ngira ntiyoba yarize, sinzi ko. Uzomubaze arabikwigisha. Rero ku ca mbere je ndakubwiye unyereke ico utumva. Oh, je numvise papa wonyene yambwiye ngo yize ku mutoto, nanjye umutoto nkaba nzi yuko batawigako. None urambwira ngira basi dukeye basi ntutumye. Niyo mpamvu uri kihugu. Ibi nyene ibyo nyene. Ariko mugabo rero beninye urabizi nawe nyene ibintu by'abanyeshuri nyene nawe uca ubimenya. Ibintu by'abanyeshuri Ni byinshi. gusa n'akadobo beninye we. Kwanza ndakubaza, waje kwiga ibiharuro cyangwa hari ibindi biharuro biri mu mutwe? Oya, urabona rayon fois rayon bayikubwiye bica bisigura kunkunda kwanza. None we ntubizi nawe, kandi ndabizi ko ka gahungu ka Musage atariho kari wera. Niyo mpamvu rero uje kungerageza gushaka Oya, reka, yego. ibiharuro. Nawe. Niyo mpamvu. Nyine nk'umumengo ni uko. Byaduze ibikigabana. Urabona un plus No. 4 plus 7 égale. Kuri izo mbona kumbe nuko mwitoresha amakaye ngo muriko muriga twabakaguyemo. None ndiko ndamwigisha, we ntushaka mushikawe ko azotera ubwenge, si ndiko ndamwigisha? Twabaye n'utonovi hama ngo uriko uramwigisha. Oya, yaraje ngo twigishanye ibiharuro. Erega ejo ni interrogation, natwe twaca tubwira gute? Twe niko bigishanya ibiharuro aguma gukorakorako, natwe turafise ubwenge twarabakaguye. Erega ntiyaraje, ntiyariko arankurakurako, ahubwo yaraje twiga ibiharuro, yaza gukora igiharuro agaca usanga yakoze kuri je aba. Nonyene neje niko. mabere rero wibaza nabyo nabonye. Kumbe nuko mutobangana. None bogare, wewe urazi ko uri umuhungu, nanje nkaba ndi umuhungu. Pfumura ukuntu wobiyengayenga ndagushorere, kubera nawe urabizi imani hazogera igihe ugenda ahantu nawe bakakugirira nk'uko iwanje. We vuga ndagucorere basi bihere. We kubera ufise amafaranga, tuma mucorera n'1000, sivyo none? Kandi wa muhungu we, nabonye urarogotwa cyane mu nari ndio ivyo yabikubajije vy'amahera ndayuzuranye, je ndi fuso y'amahera. None musabye ko vyase n'ushaka bigende gutemani? Uti bigende gute? None ko wase kwagucorera, bigendeye gute nyene? Je kuri mushikanje ndakotorora amakofa atatu yera ngo de n'umutima wawe uce wera. None mani, ubu nyene ugomba umubite kubera ngo nukubera ariko nkora kuri mushikawe kure? Mani n'amahera bwa namba wase ko ndakotorora ayo yera, reka nzane umupanga mu nzu mbaze ndakuvuna utwo tuguru. Ego kweri, urumva jewe wamusinda usanga wazanye umukobwa ngaho katana kimwe nakugize, urumva wowe usanze ngaha yaje ko yabaje umuce amaguru. Uragakobwa uboshe aha, kumbe niwe wari wamutumye, kureka ndakwereke. Ntizabe nini, uko zivugijwe niko zitambwa. Reka je nemere njye amakofe basi, nta kundi, ndokora igufa ryanje basi. Icara mbaze ndakwereshe rero, icara. Iyo mishenzi nani ibyo nibyo bibatwara ubwenge, izo mburabwenge. Yemwe abantu babyarira i Bujumbura ngo bariko barigisha, kumbe ikibazanye gusa ni kuguma bafatana bafatana, nuko baza baterana amada ngo bariko batera ingorane. Uwo mushikanje nawe ndamukorereye. I'm going to crush you! Ibyo ni byo bibatera amanyama. Ujya muhungu agarutse ngo tunamumena ubujya munara adarakura oke ngo mawe nandakwa urakora hajya n'ibiki? Ko turiga ibiharuro, wabonye byari bibi. Twebwe turiga ibiharuro, burya niko bigishanya We ko ibiharuro. uzana abakobwa ngaha, ntimuha umpenda ngo muri ngo Uragakobwa uboshe, ahubwo wowe uba ukwiye kuziba agatwarete k'iwawe, bakugize icyo uvuga aho nukotorora abiri matagatifu. Uri papa rero na mama, wahindutse papa na mama. Uri papa na mama, wahindura roho ya mama. Oh my God! Rero ubu wahindutse papa na mama rero, wewe ni wowe ukwiye kumpa indero. Wewe mvize ndakubwire, je ndagusumba, urabyumva? Kandi je ndakuze, wewe ntukwiye kuza urancunga. Ivyo rero nivyo bibatera amanyama, mukorakorana ko ngaha injiza ubwo buguru ngo n'amaguru injiza hariya mu Yinjira ashatse, wewe ntunyinzira. Injiza iyo misumari mu uwo mukomana we. Ivyo bintu muza mwigira n'ibiki ngaha? Wabona ivyo bintu muza mwigira n'ibiki? Azogaruka ko namba ko wiyemera, azogaruka mbaze ndamwereke. Ivyo mwigira si vyiza.